Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil ibad wa ala alihi wa sahbihi dzawi rasyad. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana deungon kudrah dan iradah Allah, geutanyoe malam nyoe ka trok bak malam nyang keulimong Ramadhan. Rahmat dan seujahteura seulalu uleh Allah geubri keupada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, dalam keuseumpatan nyang bacut nyoe, geutanyoe deungoe saboh hadis Rasulullah, "Lis-shaimi farhatani, farhatun 'inda fitrihi, wa farhatun 'inda liqa'i rabbih." Bagi ureuëng nyang puasa, na dua boh keuseunangan. Nyang peurtama, keuseunangan bak watée beurbuka puasa. Nyan peue keuseunangan jih? Deungon seubab geutanyoe ka tatheun deuk, keumudian ka jeuet buka puasa, ka tapajoh makanan, ka ék gadôh teuma deuk, dan ka trok, meunan cit bak puasa jeuet keuseunangan geutanyoe, ka sampoereuna puasa geutanyoe. Ha, deungon sampoereuna puasa, Allah ka geujanjikan ureuëng nyang puasa nyoe meudapat pahala. Maka nyoe keuseunangan geutanyoe nyang peurtama. Keumudian keuseunangan nyang keudua, singoh bak watée meurumpok deungon Allah. Ha, ma pakon seunang singoh? Kareuna akan takalon singoh nyang rayeuk-rayeuk that balasan nyang geujok lé Allah, teumasok balasan nyang geujok lé Allah, nyang geutanyoe tamong syeuruga, antara laén hana jiteupeue lé ureuëng laén. Nyan kon lewat peumeriksaan hana jiteupeue lé ureuëng laén. Kareuna ibadat nyoe, ibadat puasa, ibadat rahasia. Maka tamong cit lam syeuruga singoh seucara rahasia. Nyoe teumasok keuseunangan nyang keudua. Keumudian meunan cit, oleh Nabi geukheun bak saboh hadis, "Wala khulufu fami shaim 'indallah athyabu min rihil misik." Beurubah babah geutanyoe bak watée tapuasa buleuen Ramadhan. Nyoe meubé babah geutanyoe nyan di sisi Allah leubeh meuhayôm, leubeh göt bak Allah daripada bée kasturi. Jadi maksud jih, beurubah babah teungoh tapuasa deungon tatheun deuk deungon ibadat nyoe geupujoe lé Allah. Ateueh ureuëng puasa beurubah babah nyoe dan ridha Allah. Ma pakon meunan geupeugét? Supaya bék teuteugah geutanyoe beuseureuta teutab ateueh puasa geutanyoe di ateueh bée babah geutanyoe. Ha, kareuna ureuëng puasa meunyoe lheueh leuhô, nyoe adak sikat igoe ka meukruh. Ha, bah bée khieng keudeh, lheueh leuhô ka meukruh sikat igoe. Bée nyan le that pahala bak Allah. Leubeh le pahala nyan keutimbang bée kasturi nyang geutanyoe paké watée tajak bak Jumaat. Ma pakon meunan? Supaya geutanyoe jeuet bék teuteugah, teutab beupuasa. Ha, kareuna ureuëng puasa-puasa sabe nyoe mungken bée babah dalam bée khieng sabe. Ha, jadi maka geupujoe lé Allah dalam bée khieng nyan leubeh meuhayôm bée nyan bak Allah Taala nibak bée kasturi nyang geutanyoe paké bak tieb-tieb uroe Jumaat nyang tajak bak Jumaat. Meunan cit dalam keuleubihan tanyoe puasa, sebagaimana hadis nyang geurawi uleh Sahal bin Sa'ad. Geukheun lé Sahal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jannati baban yuqalu lahu Babu Rayyan, yadkhulu minhu shaimun yaumal qiyamah. Yuqalu, 'Aina shaimun?' Fayaqumuna, la yadkhulu minhu ahadun ghairuhum. Fa idza dakhalu ughliqa, fala yadkhulu minhu ahadun." Ya, oleh Nabi geukheun, seusunggoh dalam syeuruga na saboh pintoe nyang geukheun pintoe nyan Babur Rayyan, nan pintoe nyan. Teuma soe tamong rot pintoe syeuruga nyan, yadkhulu, akan tamong rot pintoe nyan khusus ureuëng-ureuëng puasa singoh bak uroe kiamat. Ureuëng puasa tok. Ha, singoh uroe kiamat geuhôi lé malaikat, peue kheun, "Aina shaimun?" Ho ka ureuëng-ureuëng puasa lam donya? Lalu ban geuhôi meunan beudôh mandum ureuëng puasa, geuyue tamong rot pintoe Babur Rayyan. Óh lheueh ka habéh tamong ureuëng puasa keunan, ughliqa, geugunci laju pintoe nyan lé malaikat. Lalu hana tamong lé meusidroe ureuëng laén nyang tan puasa rot pintoe nyan. Nyan teumasok salah saboh keuleubihan nyang geujok lé Allah dalam geutanyoe puasa. Maka kareuna nyoe kheueh, keuleubihan nyoe geutanyoe peurtahankan. Makiban cara peurtahan? Deungon tapuasa geutanyoe, deungon na tapeulihara lidah daripada meutulet, meu-upat, narit-narit nyang hana faedah, dan tapeulihara seuluruh anggota-anggota geutanyoe daripada buet-buet nyang sesat, buet-buet nyang sia-sia. Ha, nyan barô meuteumé dalam keuleubihan bunoe. Ha, keumudian meunan cit, geutanyoe malam nyoe malam nyang keulimong Ramadhan. Ya, malam nyang keulimong Ramadhan, maka kareuna nyoe keuleubihan jih, memang geutanyoe malam nyoe teurasa leumoh-leumoh geutanyoe. Ma pakon leumoh-leumoh? Malam nyoe tanyoe ka trok keudeh u Makkah, ka trok u Madinah, ka trok Baitul Maqdis. Maka jeuet leumoh dah malam nyoe. Ha, berarti peugah Nabi, ureuëng seumayang taraweh malam nyang keulimong Ramadhan, geubri uleh Allah keu gobnyan misi pahala ureuëng nyang seumayang dalam Masjidil Haram. Makon hék bak tajak keudeh. Ha, dan misi pahala ureuëng seumayang dalam Masjid Madinah. Teuma meunyoe pahala dalam Masjidil Haram kiban, saboh taseumayang inan ukoran 100.000 pahala laén. Ya, saboh di sinan taseumayang, pahala jih ukoran 100.000 pahala laén. Maka jih hék malam nyoe. Keumudian, ureuëng seumayang Masjid Madinah, saboh taseumayang di sinan ukoran 1.000 pahala laén. Ukoran 1.000. Óh lheueh nyan Baitul Muqaddis, saboh taseumayang di sinan ukoran 500 pahala laén. Beurati tanyoe malam nyoe seolah-olah ka taseumayang 101.500 boh seumayang. Ha, 100.000 pandangan Masjid Madinah, Makkah, 1.000 pandangan Madinah, 500 pandangan Baitul Maqdis. Nyoe dum geubri pahala malam nyoe. Maka nyoe kheueh brat teurasa hék teungoh malam nyoe, teurasa leumoh, jiôh that bak tajak. Keumudian malam singoh, malam nyang keunam Ramadhan, geubri pahala uleh Allah ureuëng nyang seumayang malam nyang keunam, pahala ureuëng adakala malaikat nyang tawaf Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur nyoe bak langét nyang keutujoh, nyoe leubeh hék bak tajak lom. Ha, mungken malam singoh leumoh lom tanyoe. Ka taiyueb langét singoh. Ha, bak langét nyang keutujoh ni, bak Baitul Ma'mur, bertepatan Baitul Ma'mur nyan deungon Ka'bah. Ha, tadong teumpat Ka'bah, tateungoh u langét, teumpat nyan Baitul Ma'mur. Jadi, ureuëng seumayang malam singoh, nyang geujok pahala malaikat nyang tawaf Baitul Ma'mur. Manusia hana trok keunan, malaikat. Lalu, malaikat nyang tawaf nyan, nyang geutamong tieb uroe dalam Baitul Ma'mur nyan 70.000 malaikat. Tieb uroe, 70.000 malaikat. Apabila geuteubiet malaikat 70 ribée nyan, hana meuteumong gisa lé keunan. Singoh malaikat laén. Nyan dum keuleubihan beta makmur, hana meuulang tamong. Ha, tiep uroe 70 ribée malaikat meutuka-tuka. Soe nyang ka tamong, singoh hana teumeung tamong lé. Jadi nyan dum keuleubihan lom Baitul Makmur. Meunan cit, óh lheueh ka geujok pahala, ha, lagée ureuëng tawaf Baitul Makmur, dilakée amphon keu ureuëng seumayang singoh, tiep batée dan tiep lumpur-lumpur. Ya, peue leuhop-leuhop nyang tanoh-tanoh dum nyan, dilakée amphon keu ureuëng taraweh malam singoh. Maka jih mungken malam singoh, mungken brat laju, mungken hék laju tanyoe bak dalam taibadah. Karena mungken le pahala, mungken brat bak takeureuja. Kemudian seudeukah ikhlas di malam baroe, malam nyang keupeuet Ramadhan, berjumlah 2.452.500 rupiah. 2.452.500 rupiah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.